maskini unawakuta wengi sana. Mwingine alikuwa tajiri leo na mwingine sasa ni tajiri, lakini ashindwa kupitia kwa yule aliyokuwa tajiri mpaka sasa imekuwaje mpaka kama maskini. Nataka nikwambie kitu ndugu yangu. Sisi maskini tunasubiria utajiri wa kesho, lakini sisi ambao tuliotajirika tunasubiria maskini wa kesho. Kwa ndugu yangu, jifunze kupitia ujumbe nao kwambia. Ukitaka rafiki yako hakukatae, hemkita umaskini uje kwako. Ukitaka kukimiwa na mkeo, hebu ita umasikini. Ukitaka watu wakucheke kila siku, omba tu umasikini uje kwako. Hivi ukitaka ndugu zako wakukatae, omba umasikini uje kwako. Na wengi wamelia sana kuhusu maskini. Maskini maskini mbaya sana. Mimi mpaka nifikia sehemu fulani nikawa nakosa hata watu wa kuongea nao, kisa maskini. Ndugu yangu, ukipata pesa isamini, ukipata pesa itunze, usiichezee, kwa sababu hao unaocheza nao leo ni hao watu kukimbia kesho. Sasa hivi utawarisha ili kuongeza spidi ya kukimbia. Nimejifunza kwenye hii dunia, sitaki kumwamini mtu yoyote katika hii dunia, hata awe ndugu yako, hata awe ndugu yako. Jifunza kupitia kwa mwenzako, naomba asikukute. Jifunza kupitia kwa mwenzako.